Good morning, guys, ladies and gentlemen. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯁꯇꯤꯡ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯤꯂꯦꯕꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁ ꯄꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯔꯛꯁ ꯀꯦꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯋꯥꯏꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯣꯔꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯂꯦꯕꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯟ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯟ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯒꯗꯣꯏꯅꯣ, ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯄꯥꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯔꯥꯗꯒꯤ ꯑꯦꯁꯦ ꯃꯥꯔꯛ ꯄꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3 ꯃꯥꯔꯛꯁꯀꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯃꯥꯔꯛ ꯄꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯄꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯣꯕꯖꯦꯛꯇꯤꯚ ꯄꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, 1 ꯃꯥꯔꯛꯁ ꯄꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯔꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣই ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯐꯝꯃꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯄꯦꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ blue print design से येंबा होरजी. Please turn off the light so that we can see the slide properly. Okay. Okay. Adudi I hujik koi yemrasi board na curriculum magatoi board of secondary education manpura design and a blueprint and the sample questions for class 10 has been already given. And then we have to study these in order to have a better understanding of the new pattern, changing pattern that has been recently made because of the COVID-19 pandemic. So let's see. I have been teaching social sciences. So let's see for social sciences first. So the design and blueprint 2021 and 22. So here are the contents for various subjects. It has been written. Manipuri, elementary Manipuri, English, additional English, mathematics, science, social science, home science, Thangka, and the subjects that you have taken in class 10. Okay, so these are the various blueprints. Let me take you to then of the social sciences first. Okay, I teach social sciences. Then, okay, here. Design the paper for social sciences is here. So first we have to know about this one. From knowledge type, there have been weightage of the objectives. There 38 questions, then understanding 45 marks, then application 12, and skill type questions should be 5. So total marks is 100. Okay, total marks is 100. And then weightage is given here. So let's see first the units. The units we have to see that event process. From event process here we can 8 marks. Event process take 8 marks like that. Nationalism in India, 8 marks. Then economies and livelihood haiga 6 marks. Okay, then Second World War in Manipur 5 marks. And this is for geography section. For geography, from chapter number 1, it should 3 marks only. So mineral resources ki kaya hanggai now 3 marks hanggai ni. Agriculture ki kaya hanggai now 7 marks hanggai. Manufacturing industries lagi 7 marks hanggai ni. Okay, so the marks that will be asked has been already given here. So we must keep in our mind that when a conversion para para matamda, 3 marks ki hanggai. Okay, 8 marks kaya hanggang. Ito yung C para sila 3 marks piba kaya paday no, natsaga 5 marks piba kaya paday no, natsaga sila 2 marks piba kaya makin na siya ko sila di mark piba ito yung solution sila ito kang muna. Kang nabay na magtatoy blueprint na may game ba masangin madu yung aga. For example, sila 8 na yun. Ang satra na kalisi 8 marks sila isu essay hangapaya sila isu essay hangapaya. At di ka na particular o iba para si paday na hanggang ko kang de. अदगी अखोई जियोग्राफी सेक्शन दसु हायर खले फॉर एग्जांपल सी क्वाइट चावबा 7 मार्क्स पीरी बसे सिलगी एसए से करम चैप्टर दे पा पागने है से खंगे एसए से कराई पागने अदु करम क्वेश्चन सी
lakani habsi koi khang nabai damakta. Let's try to understand the blueprint that has been given by the board. Okay. So factor ke sigi blueprint design sigi matuna sida koi blueprint haraga oza sing among satra sing khang nabai damakta board 3 sigi yengsi ahanbada kana event and the process. Event and the process khang da bodu ai kita zoom out ke ya we yengsi. Okay. First, akwai sida yengsi nationalism in India. Nationalism in India hai sida akwai event and process sida yama. Event and process na hangtoi si akwai BSA type 1 mark fiba ama hangani very short answer type 1 mark fiba ama pangani adagi long answer da ama hangani long answer da ama hangani and then FCA type question. Betul bra? Saya kita zoom to okay. Okay. Sudah tahu deh. Mari masuk sekolah. Ini sih. Kedua dulu mak dia ada zoom to ini. Event process. Okay, number 1 dah BSc dah 1 marks hanya itu asal dah. Berapa? Long answer 5 people sih ama hangani. Short answer 2 mark people ama hangani. Ada ki iloi beda mana hai si yes 8 marks hangani haibani aduna si pare adi tardi short answer da 1 mark fiba ma hagani haire long answer da ma hagani haire adi short answer da 2 marks fiba ma hagani haire adu tardi dekho na paado si sigi event process sai ke dawa essay marks in la is the ko essay si ke dawa sigi baras te pa bi gani event process hai sigi essay marks pa biu adu 1 marks fiba pa gani 2 marks fiba pa gani adu 3 marks fiba di no more 3 marks carrying question has been asked in this chapter. Adu nanti akwai 3 marks ko ita so we have to try to give in at least 2 marks question da adu 1 marks question da adu essay marks ki question sing si koi pagani maruina adu atai hai tare atai hai badi for example 3 marks ki oina point ahum le yaw sing du akwai we can reduce to 2 points point ani ani da pa ba yai mathang da akwai yengsi next chapter da nationalism in India. Nationalism jadi ke under 3 marks biwa matlakani. Nationalism jadi 3 marks biwa matlakani. Jadi short answer da ke ba understanding ta hai mayam su khang ba ya da 3 marks biwa amaslakani. 3 marks bi ke ba khar live da 3 marks biwa matlakani. Adu ga dan hai ta ya pena khanda ba ya ba understanding ba mayam khangna ba 3 marks biwa matlakani ba. Nationalism in India su de aduga loina magi short answer sida 2 marks piba ma hangi nationalism in India gi ba nationalism haiba paralu dagi 2 marks piba ma hangi that 2 apai kitang apai lu wada hai da ne ko kitang skill type wada 2 marks piba ma hangani kitang lu ba sida 2 marks piba ma aduga sona kanla 3 marks piba ma som di 3 marks piba ni adugu my question ni form di kai manaroi amana understanding wai gani amana yang easy wai ba hangani aduga amana kitang apai skill wala skill type question hangani ba aduna let's move back to chapter number 3 chapter number 3 da apai economies and legal kaida economies and legal kai essay pa ka essay pa marang di economies and legal kai hangi 3 marks ba hangi 1 marks piba ma hangi 2 marks piba ma hangi then ate hangi bra hangre 6 marks hangakani aduga 3 question wegani ba adu targati akoina yam tumina hangi ba 6 chapter number national number next economies and livelihood tagi essay lakadra haibadu economies and livelihood tagi essay amatta pararoi aduga kano dei essay si pagada si only kari oire hai matamda event and process haiba parase si kitab oini aduga nationalism in India hai si dagi su essay amatta pararoi adagi akoigi kano si economies and livelihood hai te essay yawra no more essays have been asked from this chapter so chapter singna si essay pagu matamda 6 chapter me sing skip to biyo ko hai di pa bi ke do mathanga second world war in Manipur hai do second world war gi bi yengsi second world war gi da koi hanglui si kaya no hai matamda 5 marks ni adu koi na question na ni lak ne ko 5 marks ki adu mapari yengsi
ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯂꯦꯖ ꯇꯥꯏꯞ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗ ꯍꯪꯉꯛꯀꯅꯤ 2 marks ꯄꯤꯕ ꯑꯃ second world war ꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ 2 marks ꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯅꯤ that 2 very easy type that is knowledge type question will be asked ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ application type 3 marks ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯍꯪꯒꯅꯤꯀꯣ application that meansꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯕ application type ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ question ꯗ ꯍꯪꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ essay ꯄꯥꯒꯗꯕ ꯁꯤꯗꯁꯨ essay ꯄꯥꯔꯣꯏꯀꯣ second world war ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯗꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯕꯤꯔꯔꯣꯏ 3 marks ꯄꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯒꯅꯤ application type ꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ 2 marks ꯄꯤꯕ knowledge type question ꯑꯃ ꯄꯥꯕꯤꯒꯅꯤ then ꯑꯩꯈꯣꯏ maths history ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ let me repeat again ꯑꯗꯨ essayꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ essay ꯀꯔꯝꯕ essay ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯅ ꯍꯪꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ essay ꯄꯥꯒꯗꯕ chapter ꯈꯪꯉꯦ essay should be read from chapter number 1 event and a process only because in the blueprint it has been given that no more 5 marks have been asked from the rest of the chapters in history. Okay, but it will be asked from the chapter number 1, so you have to digest the important topics that may come into essay in chapter number 1, not from the rest of the chapters in history. Okay, so we can essay let's see for geography section. Geography section tadi okay karma pani harus saya yengsi aduna slide section matata up okay adu essay si okay ahanbada history wal matunda first India resource and development haibadu parado madagi laibasi okay essay ta 3 marks piba ama 3 marks piba ama hangani only 3 marks piba ama kakangani aduna akoina paama matanda India and resources si yengsi India and resources sida leire okay sida leire makai matak sida leire India and resources sida sida hangtai si 3 marks piba ama 3 marks piba ama lakani aduga atai amata lawai aduna di akoina prepare tawba matanda 3 marks and 2 knowledge type of question 3 marks piba aduna hindi resource hai paradagi akai paabisi ayamana 3 marks hangba yaba question singsi yamna paagane aduga essay gamba yaram batarasu akai point ahum da akai phadopigani aduna 3 marks piba amakada hangi then 2 knowledge type hangkani aduna sigi chapter sigi yam kana wabi gano sigi chapter sigi akai knowledge type hangkani ko sata sigi khanggadasi mathangda akai unit number 2 da energy okay next topic ko okay chapter topic only mineral resources ko mineral resources lagi kari hangi matanda 3 marks piba ala hangi ma bisu ko mineral resources kisu only 3 marks piba there to machine application da hangani solution ko koi 3 marks piba ma hangi adu matanda energy resource ai si energy resource ki kaya lai energy resource ka 2 marks piba ma pagani 1 marks piba ma pagani adu ga mark ahum hangani question ani hangani ko energy resource koi because isa energy resource energy resource ai dutagi nakoi gi chapter sinda nakoi parada nakoi mark ko hosi ai energy resource ai ba pararu lagi nakoi 2 marks piba ma 1 marks piba ma lakani mathanda agriculture yengsi agriculture da 3 marks piba ma lakani 1 marks piba ma lakani okay akoi agriculture da koi wi sida suka agriculture si pai mathak leire 3 marks piba ma lakani knowledge ta 1 marks piba ma lakani and 3 marks piba ma lakani adu tadi kya tare 3 4 5 6 7 marks and how many questions 3 questions will come from this agriculture that the pati si 3 marks piba yam na pabiro 2 marks piba da yam kana pararoi adu 1 marks piba knowledge type question da hangi adu essay di agriculture da gi essay amatta pararoi mathangda akoi yengsi agriculture essay hambra hangde next manufacturing yes manufacturing industry okay manufacturing da kaya hangani essay hangani to so like 5 marks piba ma lakani 2 marks piba ma lakani adu 7 marks 2 question hangani ko adu manufacturing ko 5 marks yore adu da apne padu si essay se kai pagani geography ki 5 marks piba se yore adu da si chapter se manufacturing industry se essay yaw ge apne pabiro ko adu 2 marks piba hangani 2 marks piba question ne adu 5 marks piba question ne apne padu si ko
the rest we can relax some of the questions that carry other marks, says 3 marks question, 1 marks question over there, can relax over here. Exactly 2 marks ka exact questions man was into essay like we have a question man to 6 chapters in the essay marks you only go, say chapters in the quite humble labor, the late geography mainly essay but they say manufacturing, there is mining your mind that essay will be coming from this manufacturing industries. Okay, manufacturing industries haibado madudagi essay do pabiro ko. Mathanga akoi next topic akoi Manipur resource and their development. Manipur resource and their development haiba Manipur maramda tamado karamba photo Manipur lai kana photo lai tamado madudagi 2 marks piba lakani get to understanding that. Understanding that 2 marks people question near the target Manipur and resource and development do sidagi kay tore 2 marks people ye lakani 2 marks question me and pabiro adu 1 marks to ita 2 marks na hangba yawa sin to prepare tawraga akai pa ani ko mathanga akai let's come to civics and economics. Civics economics ki portion sing si amu essay kara krai dagi pagani haibado akai amu yengsi. Let's move to the portion of civics and economics. Ahanbada okay net yekwa masu yaugani net yekwa 2 marks piba ko ama hangani ko geography section do the net yema yaugado and 2 marks hangani whether this may come from history, from I think one from history and the other from geography like working of democracy. Han civics ki NCO civics portion da kare hangnya hai mataban 9 marks hangani adu question ahum lakani adu question ahum si koi 3 marks piba ma lakani adu 1 marks piba ma lakani aduga chapter the SCS kai de fa ni power sharing de fa ne SCS akoi si ani function ji ba di ko power sharing ne adu working of democracy ne akoi ani si pullaga 9 marks aduga 3 question oi ne ba sir kuzana appropriate idoga working of democracy. Sing parasni amount 3 marks piba ma ani adu 1 marks piba ma ani adu power sharing hai ba chapters de 5 marks piba ma hanne ko adu tadi akoina 5 marks ai de pa de no hai ba tar ga di karai de pa rani hai ba matanda akoi ke pa roi working of democracy de pa roi power sharing de pa ne power sharing de working of democracy de no essay marks has been asked. See blueprint PDC SMRC cry the parani authority power sharing the two understanding charta hangye understanding hanga yes understanding the power sharing the issue par adu di civics economics ta apne pawa matamda SS kai de parani ba power sharing de pa me ba power sharing de esse pa bi ro mathanda economics ki yengsi economics portion la hai competition and contestation haibado ama wala ore masidagi 2 marks piba ama 1 marks piba ama aduga yang kitang understanding oiba question da 1 marks piba mo so hangane adi 2 piba 1 marks piba si pabiro contestation and elections and competition and contestation haibado ko election ye koi political party ki memang yawo maduda 2 marks piba ma 1 marks piba ma aduga understanding the 1 marks piba 4 marks lakani 3 marks 3 questions lakwa apagi buji political science ki portion sing loye aduna economics ki portion mari kitangai re mati ko si economics ki essay krai pagani koi si yenga po matanda story of development de pagadra story of development ki pagai 2 marks piba ngata pagani si 2 marks ki ngata ore aduna 2 marks hanga ko yaba sing si akoi preparation tawraga pagani so yaure mo story of development na ambisi 2 marks piba ani ma hangani aduga 2 marks piba ma adu question type of question si manade so nakada understanding oi ba hangani so nakada kedoba koi okay understanding oi ba ni mane 2 marks piba ni ma understanding ga aduga so nakada application type da ama hangani kitang lushan bai type question si 2 marks piba ma sida hangani aduga koi understanding ka mayan khang ma yaw da ko 2 marks piba sing si da ani yamaga lakane
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯤꯕ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯦꯐꯤꯅꯤꯁꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁꯇ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁꯇ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯈꯩꯗꯤ 3 ꯃꯥꯔꯛꯁꯀꯨꯝꯕ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯣꯕ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯦꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯦꯁꯦꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯟ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣꯀꯣ ꯀꯔꯤꯅ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯇꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯗ ꯄꯥꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯦꯁꯦ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁꯇ ꯄꯥꯕꯤꯌꯣ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁꯇ ꯅꯪ ꯍꯪ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭रिꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯒꯅꯦꯕ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁꯀꯣ ꯑꯦꯁꯦꯗ ꯄ꯭रिꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯗꯦꯠ ꯏꯠ ꯏꯁ ꯇꯨ ꯂꯦꯡꯊꯤ ꯑꯣꯔ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯗꯗꯤ 2 ꯃꯥꯔꯛꯁꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯦꯟड ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯑꯦꯟड ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯀꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯦꯁꯦ ꯃꯥर्क्स ꯂꯥꯛꯑꯦ 5 मार्क्स पीबा अमा हंगने मनी एंड फाइनेंशियल सिस्टम दगे अदुदी इकोनॉमिक्स की एसे पाबा खंगदे खंगदे हाइबदो जी इकोनॉमिक्स की एसे खंगे को इकोनॉमिक्स की एसे सी कदौदीबा अखोय कनोदगी पागनेबको खै यावरसी मनी एंड फाइनेंशियल सिस्टम अदुदी मनी सी कनो माई मथौ करिनो आरबीआई की फंक्शन करिनो का हाइबसिंग अदगी अखोय बैंक की मथौ करिनो हाइबसिंग पाबीरो अदगी कई पैसागी महुता सिजनरंबा पैसासे मखन मखन सिजनरंबा मैम यावरी कमोडिटी मनी का हाइबा अदु मैम सिंगो कई पाबीरो से ओइना पाबीरो को चैप्टर सिदगी नो मोर 2 मार्क्स नो मोर 3 मार्क्स नो मोर 1 मार्क्स you have to prepare for only 5 marks अदुदी सि मैम से खंगो मतन सुम सुम टेंशन ले पारा पागदोइ मौसी को एग्जाम कुइद्रबनिना कोई सि येंगदबा यादे को अदु एसे से खंगे एसे पागदो सि लास्ट का कोई ग्लोबलाइजेशन हाइबा पारा गाय ग्लोबलाइजेशन दुदा करी लाकनी हाइ मतमदा फ्रॉम ग्लोबलाइजेशन 3 मार्क्स की बंगा 1 मार्क्स की बंगा कोई पाने को 3 मार्क्स की बंगा 1 मार्क्स अदु ताडी को मेनली फोकस और पाने जे 3 मार्क्स पीबे या 3 मार्क्स कोबे या को प्रिपेयर तो देसी 3 मार्क्स पीबा अदुगा 1 मार्क्स पीबे या क्वेश्चन सिंग सी कोई यानी मखै कोई प्रिपरेशन तौरगा फजन थाबा ngमनबो होनगने को ओके अदु ताडी अकोइ सिबेजा हप्तेसी पुलपना 32 क्वेश्चंस अदुगा 80 marks से लानी सिगी whole अखोई blueprint से दबी बसी अखोई 80 marks लानी अदुगा 32 क्वेश्चन सिंग से लाने अदुना छात्र सिंग ने एग्जाम की प्रिपरेशन करा तौरबा मतमदा याम कन्ना अखोई वाबा हाइबसी मोइना खल्लिबसी करिनो हाइ मतमदा एसए से काई लातैनो 3 marks पागरा 2 marks पागरा कोइ तमैबा परामयाम सिंग सिदि अदुकी मति यामख्रे अदुगा याम नुंगाइबा मदि अखोई कोविड-19 की पेंडेमिक ने मरम ओइदना वेरियस वेरिएंट्स मैम लापन मरम ओइदना बोर्ड ना अखोई 2021-22 दा कोई कथक की सिलेबस मैम सिंग जे एम ओन कथक रमनि ना उसी कोई प्रिपरेशन तबो मतंदा अदुकी मति लाइरे हने खल्ले अदुगा मोर ओवर मोइना ब्लूप्रिंट सी पिथोबनिना अखोइना करम्बा क्वेश्चन करम्बा चैप्टर दे एसे लाकनी करम्बा मार्क्स लाकनी हाजे कोई फसि खंगे अदुना छात्र मैमना हाइबा सिंग सी फजना एनालाइज तौरो मतुंदा अखोई सैंपल क्वेश्चंस थोइको question sample sing si khoi han ying bigani and it is more likely to come some of the questions from a sample question also because it has been asked for the first time it has not been utilized this sample question si an si na ba how do ko aduna hai sample question si ying ni na sample question si kitang akoi ying ba yai to aduna maroi na ai essay sing si akoi hai ko history the sample question to liberal nationalists went underground ko ba ma hangue like sample question da ko why sebenarnya SCC mo 1815 da liberal nationalists in the underground da koi lord kriba do bicien oi kriba to kari gi no ai ma nge masi I think it is a very good question so let's prepare for it si gi da makta koi pasi si question si koi pason si adu be Italy unification gi so ham so maina history gi so maina hangi sample question na ma thoi aduga atagi geographic section de SCC kai lai ko yenga matanda sugar industries setting of sugar industry and then concentration of kani hangi jute mills is concentration probably to a common sing da kai bulli se kari no hai to hangi aduga sugar industry se kai sound on da on ki ba sound on da ya tha gi do ma to hangi aduga preparation si tawsalo pa ba matanda
civics and economics की कोई माना main thesis of federal government अमा लेकर कभी माय माउ मतलब उसका माइटो में है तो दो अमा हंगी economics तो करी हंगी barter system barter economy की हंगे अदुदी what are the main functions of economy अमा दा कभी कमाइना सेंट्रली यम दा माय main functions in जे हंगी को economics तो regarding barter system हंगे so this is a sample question ni adalah chhatra singha sample question si analyze the view sagi blueprint sing do yeng view adu masi khangba chhatra amana di yam line exam si yam clear oina thaba ngamgani habse I hope this video will surely benefit you and then the rest of the students who can afford coachings or any revisions they have to avail themselves their sample questions and then the blueprint is also very important in order to understand which type of question will be asked from those chapters. Okay, then if you have further inquiries about the rest of the subjects, then I will further make videos so as to benefit you. Okay, for today let's wind up the classes here and then stay tuned and we will meet with the more exciting way of preparation for SSLC exam. So thank you guys, little guys, thank you very much and Happy New Year. Wish you a very Happy New Year. Thank you very much.